Paktaknana Sinnaraga exam Pangthokpagi Mahut promotion Pibana fai. Kosemna loba exam da Paktaknana Sinnaraga exam Pangthokpagi Mahut promotion Pibana hena fai haina Kangleipak Minority Welfare Organization KMWO na press ta thadokpa cherol amana hairi. Chemistry subject thokpa numitta Srivan Higher Secondary School Luang Sangbomda loop asigi thomi singna yengsilubada exam center asida jeje na wai chaiduna leiramle haibaga loinana mahiroi singbu awangba thakta pukhatnaba amadi mara jetpa oinaba hotnariba loop asina thawong asibu laibak thibani hairi. Srivan Higher Secondary School da tariba mahiroi singna Paktaknana sinnabaga loinana question hawbadagi loiba haw yawba note paper kaya school gi gate manakta laiba temporary boys toilet gi fagatpa ngamki hairi. Center asida extra school gi mahiroi sing khaktamak taramki haina cherol asina makha taraduna masigumba thabak asi makha tana tawdana ba higher authority na exam OC da akanba pautak piduna exam conduct tawbina ba haibaga loinana ahenba flying squad thajinduna yengsin hanba mathau tai hairi. Nakal amaromda exam center kharadana niyom chumna exam pangthokpa aduga exam center kharadana jejet sizinaduna mass copy tawba haibasi mahiroi singda achan mirai naiba thawongni haidaba ngamloi mateng pangbinaba leitaba masagi akhangbatana ijaba mahiroi singa chema chetna yomlaba mahiroi singa ahen athoi tanabadi thenguga thebaga lamjil tanabagum oire hainasu cherol asida palli. Exam center asida invigilator takiba singna mass copy tawbada chawna mateng pangbagi mami tabaga loinana invigilator na khuba khuduna lukki mising lakli haiba takpagi mawongsu uraki hairi. Ngalingai matamda thakiba exam singdadi niyom chumna kanglon kaidana pangthokpa ngamlakkiba adugumna hojik chathariba exam asidasu niyom kaidana kanglon chumna pangthokpa exam amo oihannaba kangleipakki athoba athobi singna akanba mityang changhaudrabadi nongmadi marai chaitharaba khunai ama soidana oikhragani aduna mityang changbiyo haina KMWO gi General Secretary Shahawajina khudyak piduna thadorakpa cherol asina appeal tawrakle.